Baengh orn nyei mienh muoz-doic, Iu-Mienh Fun Channel. Zoux yie zoux yietc zungv mienh muoz-doic baengh orn nyei. Hnoi naaiv gaengh ka'ndau. Mingh zorqv ndie mienh muoz-doic. A'hnoi wuov mingh jiex buangh ninh ndie-sai nor, ninh fiev zeiv daaih liuz, yie daaih zorqv ndie nor. Buatc janx fungx nzaangc mbuox gorngv ndie ziangx naaic heuc daaih zorqv nor, gan jienv mingh mangc gaax. Yie mingh zorqv ndie. Yie mbuo naaiv deic-bung naaiv mbuo mingh buangh ninh ndie-sai naaiv gorngv zuqc qiemx longc hnyouv ndie naaiv ninh mbuo naaic gaax mbuo mingh haaix norm hei zorqv naaiv, ninh fungx njiec bun mbuo liuz, ninh mbuo dimv ziangx ndie liuz, deix naaiv, dongh maaic ndie deix naaiv ninh mbuo mingh mbuox mbuo liuz mbuo daaih zorqv a'hnoi mienh muoz-doic. Gan jienv mingh mienh muoz-doic, gan jienv mingh mangc gaax deix bieqc gu'nyuoz oc. Jauv naaiv, yiem jienv naaiv se jauv se, caux ndau daaih dieh jauv bieqc gu'nyuoz mingh mangc ndau wuov ndie nor. Gan jienv mingh oc mienh muoz-doic. Deix bieqc gu'nyuoz mingh zorqv ndie. Naaiv taux gu'nyuoz hei deix lo mienh muoz-doic. Zorqv ndie huaav bung daaih ndau mangc gaax maaih wuom fai mv maaih. Lorz deix wuom nor. Gorngv maaih wuom zanc nyei mienh muoz-doic. Gan jienv mingh mangc gaax. Daaih mangc gaax ndau wuov lorz duqv wuom fai mv duqv mienh muoz-doic. Nyei hnoi yiem daaih nyei mv buatc yaac haux. Buatc jiex haaix nor suiv jiex ndau nyei. Naaiv wuom. Naaiv maaih nyungc nyei. Naaiv maaih nyungc wuom maiv orn nyei wuom naaiv. Deic-bung maaih wuom naaiv, muoz-doic. Gorngv gorngv naaiv naaiv. Jiex maengx bung gauh yiem maengx bung mbuo oc. Jiex mingh oc muoz-doic. Naaiv ndie naaiv mienh muoz-doic, bieqc naaiv gu'nyuoz daaih ndie naaiv. Maaih ndie dorngx nor naaiv. Bung naaiv ndie nzengc deix buoz-haa ndie naaiv. Buoz-haa ndie naaiv maaih lungh hnoi hopv, lungh muonz hopv. Lungh muonz nyei nor hopv liuz buonc njormh, lungh hnoi nor nziex lungh hnoi zanc hopv liuz zuqc, ninh zoux gong yiem cie haic oc. Maaih lungh hnoi lungh muonz nyei naaiv. Maaih ndie dorngx naaiv naaiv muoz-doic. Ndie nzengc deix naaiv. Buoz-haa ndie daaih ndie mun haic naaiv, ngorc mun nyanc haic daaih naaiv. Nor naaiv. Bung yaac ndie nzengc. Bung deix ndie nzengc mienh muoz-doic. Ninh mbuo ndie laanh haic naaiv, ndie naaiv gu'nyuoz. Dongh gu'nyuoz mbaeqc yietv gingx huaav daaih janx yiem naaiv ndie naaiv gu'nyuoz oc. Ih zanc ndau zuov zorqv ndie oc. Sou naaiv zuov. Zuov yiem deix muangx hnangv taux, deix muangx taux yie dimh zorqv ndie. Naaiv, naaiv ndie naaiv gu'nyuoz naaiv, zorqv ndie naaiv gu'nyuoz naaiv. Zorqv ndie daaih naaiv. Any questions? No. How come doesn't work? Select one of the two options on the left, and then hit OK. Ndie nzengc mienh muoz-doic deix naaiv. Ziex nyungc ziex nyungc ndie nyei. Naaiv mbuo deic-bung maaih ndie naaiv. Ndie miev yaac maaih, vitamin yaac maaih, haaix nyungc maaih nzengc. Naaiv dorngx hnangv nzengc. Ninh maaih ndie dorngx naaiv mv hlo mienh muoz-doic. Ninh mbuo yiem naaiv gu'nyuoz hei naaiv ninh mbuo zoux yietc norm tongx daaih liuz, mv jangv lorqc, ninh mbuo hietv ndie maaic ndie hnangv oc. Ndie nzengc deix naaiv dorngx jiex. Mv bung naaiv maaih ndie. Naaiv deix naaiv, ziex nyungc ndie nyei naaiv. Jaax nyei mienh muoz-doic, ndie naaiv mv zanc oc. Naaiv deic-bung ndie jaax hoc. Deix naaiv ndie nzengc. Mv hlo lorqc. Ndie laanh naaiv, mv baac ninh maaih ndie camv oc. Ganh jienv mienh, mienh muoz-doic, yaac zorqv duqv ndie nyei daaih naaiv. Ndie gorngx ndie lorqc faix. Zorqv duqv ndie daaih. Zorqv ndie njiec daaih mangc mbuo ndie. Yie mbuo gauh gu'nyuoz nor. Koi zorqv daaih bun mbuo mangc. Naaiv mienh muoz-doic. Nor hnangv niaa. A'hnoi mingh liuz ninh fungx sou daaih liuz, ih hnoi ninh mbuo hiuv daaih zorqv. Zorqv gan jienv mingh muoz-doic ndie, zorqv duqv daaih dangh cuotv loh. Gan jienv mingh oc. Cuotv taux gengh daaih mienh muoz-doic naaiv. Zorqv ndie naaiv. Zorqv ndie caux maaiz naaiv. Maaiz duqv deix wuom. Nzuonx mienh muoz-doic. Jorm gormx mbuoqc. Ziux ziux nyei. Yuoqc youz. Bieqc cie daaih mienh muoz-doic. Bieqc cie daaih. Nzuonx loh. Yuoqc hoc mienh muoz-doic. Bieqc cie naaiv. Ok mienh muoz-doic. Jienv nzuonx gaax. Yuoqc dingc loh. Ok, nzuonx loh mienh muoz-doic. Nzuonx loh mienh muoz-doic. Nzuonx taux ndau daaih loh. Mangc gaax mienh muoz-doic, yie mbuo mv douc naaiv, jauv-hlen buatc maaih ndiangx-normh nyiemz maiv loh, mv douc naaiv ndiangx-normh cuotv daaih maeng nzengc nzueic aqv. Yaac maaih ndiangx guai biangh. Hnangv mba'hnoi wuov lungh juangv lungh wuov douc naaiv, deix dorngx naaiv, maiv ndiangx-normh, mienh muoz, ndiangx-normh biouv nzengc loh naaiv. Ih zanc jangv cuotv daaih ndiangx-normh daaih ganh guaaic naaiv maeng nzueic naaiv mienh muoz-doic. Yie taux lungh juangv lungh naaiv biouv nzengc aqv. Nzengc biouv nyei ndiangx gauh camv nyei naaiv deic-bung naaiv mv hiuv duqv. Biouv nyei yaac maaih lorqc, mv baac zoqc. Taux lungh jauv daaih muoz-doic, gan jienv mingh oc. Lamh taux biauv loh, naaiv dangh siqv daaih. Taux biauv daaih loh mienh muoz-doic. Taux biauv daaih loh. Yuoqc gauh jorm gormx buoqc. Biauv daaih laangh nyei. Zorqv ndie nyei clip nzengc njiec mbuo naaiv mienh muoz-doic, maiv daaih bung naaiv daaih hnangv yie gorngv wuov. Mbuo mingh liuz, ndie-sai naaiv ninh fiev zeiv daaih, ninh mbuo ganh mingh zorqv ndie. Yiem naaic ninh mbuo bun ndie dorngx nor, ninh mbuo zoux ziangx ndie naaiv, mbuox mbuo, mbuo mingh zorqv hnangv naaic mienh muoz-doic. Laengz zingh mbuo mangc mienh muoz-doic. Norm clip naaiv nangv nyei, yie mingh zorqv ndie. Zorqv ndie nzuonx daaih. Biauv daaih. Laengz zingh mbuo mangc mienh muoz-doic. Mangc liuz kuh mangc nyei naaiv, zorqv mbuo zaah norm like, zaah share, zaah subscribe bun oc. Laengz zingh mbuo zuqc bieqc daaih mangc mienh muoz-doic. Kei buangh mbuo yiem diuh norm clip oc mienh muoz-doic, gan jienv mingh gaax deix yie mingh haaix, zoux haaix nyungc haaix oc. Ok, norm clip buangh mbuo nzengc njiec mbuo naaiv. Bye bye.